Къарнашлыгъыбыз бизни бюгюнлюкде бир да ушагъыусузду, бир да керексизди. Бизни къарнашлыгъыбыз чамда, оюндады. Чамыбыз да чамгъа ошамайды. Ушагъыусуз, керексиз, сыйсыз чамла бла этебиз биз. Къарнашымды къатымда тургъан деб, аллай джууукъ, татлы адамыбызгъа, анга аллай эрши атла айтыб сёлешебиз. Ол сёзню биз, сагъыш этсек, джашауубузну ичинде джауубузгъа да айтмагъанбыз ол сёзню. Джауубуз бар эсе, джауубузгъа да айтмагъанбыз биз ол сёзлени. Алай а къарнашыбызгъа айтхан этебиз. Неге айтабыз алай? Бизни къарнашлыгъыбыз тюз тюлдю. Къарнашлыгъыбыз тюз тюлдю. Къарнашлыгъыбыз тюз болса, ашхы болса, кереклисича болса, айтырыкъ тюл эдик биз ол сёзлени. Айтырыкъ тюл эдик. Ийнан, ол сёзню киши баласына айтмайды. Ийнан, ол сёзню киши къарнашына айтмайды, анасындан туугъан къарнашына. А сени динингде къарнашынг нек учуз бола керекди? Андан да, андан да бола керек тюлдю къарнашынг. Ол бизни айыбыбызды. Ол бизни джарсыуубузду. Ол бизни динибизни къарыусузлугъуду.